Kristu dvng taqkèní vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dèní taq lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 1 to 26 ciq kèní 38 ciq hø. Taqì nø pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu gv̀llv́m dvtáò we. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrèng taq Mari tǿò we chø̀mroré vjø̀mmè vl yv́ng svng dvzv́ròe. Àng nø David dvgø̀ng taqkèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gùngá mì nø àng svng jejú vtvng èlúnò mènà pà mvrá vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pà mvrà wakà welòng rvt Mari vnv́ná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Mariá mèsvrèní nàí nø gvray mv́rdv̀m gø jejú èlún bǿà. Èyv̀ngò nà nø gúngshv̀n mèí lùng nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø ring we í lùng nø àng svng nø vháng vtvng pè angcè pè vl lúnòe. Vrá vkàngpè gvrayí ǹkoq ǹkàng David koqkvm rúngdvng gø àng svng zí lúnòe. Àng nø Yakub dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèvm a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shvni mvshúngshø̀ngke kadø wá yalòng labø̀n daqní a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̀ngò nø àng svng nà svng shànshér pvlacè lashì daq nø vháng vtvng pè ǹgjùl nònggùn ní nà svng dèkøt daqò. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shànshér pè gvray angcè pè wa tǿ lúnòe. Ètáò ku nvrì nvrvpmè Elizabet gø svrǿng ráì dvgvp wa angcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿm íe a lò mè nø gúngshv̀m mø̀í we vkvt vkyuq shvlá íá mì. Kadø íe wani gvray wá mvlúnò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyv̀ngò ngà nø vkàngpè àng vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní tvngá mì. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we vpǿ we pvmè nvm